Uba Michael Tongni, ubarang ujras sekretari jongkaseng HSPDP Youth Wing, oleh ino akamno mentaka sengi, kini kalau kam ka citi bau lapha, sikinang ilam jongkaseng. Laban kedua hang neba dang hai niki kindak banai ke beradab, Presiden jongka Youth Wing jongkaseng HSPDP ru, oleh ino madmino nakaseng, kata uba sandondor rentat yang. Karena kalian kejongan mentara sini ngawan hikmat kenika platform kedai nama apa untuk segi pai baru ngadon kajing temu bangal asyik nikarai bangal resign no na ke position kum general secretary ke state youth wing ke parti HSPDP de kajing resign kejongan kedai baik nama ngadon kajing temu ban syakri ke pai ba aku empat kelanti ngadai ru atat general secretary ke Northern area HSPDP de mentara kesini kajing resign kejongan kadai baik hak position kabai dai ba state youth wing bakandon ru kajing ia resign lang rengkat ki pai ba apo nongstone ya kaba ni nilai kan baik taba kapor kan sabatai jadi kadang pulang resign na apo parti to dia sih kadang dengan tut ni bila mendapat pilihan nakalian kejongan shimati namdan kano ka jingsmo diau ya ka parti ne kino ya ndai ku samla rang ba hi ngadon la kajong ka jingyo i kejongan bat ngasno dai karukom syakri kejongan pai ba kadon hakawai pat kadenti ya ka ba ni nathu mane yang bukan te lo kani lo tu mentah apa jadi di penjikun yang apa ni sudah parti yang kata tesyai kuma pipili yosno na kenuan kajong alam jang presiden rangba ka state youth wing baladab resign lapan pauru ka statement kajong ba udan ka jing temu rekat kenuan kajong sya kata ka parti ko belajar kete kan nakalian kajong ku general secretary ba kani kenuan kajongi ka bangi jua trela na ko sya ka por ni long ki beli ba sutu jingo ni scam ba ka jingmo kajongi ka de bet aku ka thong kata kathong kalong ban syakri pai ba nanti ka ku ba ka ba syai ina ta kadau ngaru mudan yang kata kaju ka jingtu ya ka ba mi ne lang dan paniso aki sila pun mata sindat secara parti Indonesia haba ka jingkren ada pentempau ada presiden terbaru ini lagi baca parti ada voice of the people party jadi kita bapak peluang itu lihat sekali ka PE na ka HSPDP dapat kinerja VPP ada kabandingkong kalong kumi nama ini long kisama bat kalawai ka syong hani tinggi ni kung kisama ngidan kajing social ting ya kalawai ka banwan gidan sibon ba ki jerwet jerwo ya ka ba kalap lupa ya kajat pun juga cari karena kalian ka jungi ni yuki ba katakan nongrem ka ba nini dan kung kisama kadon bat kani ka parti pra ka VPP bat unong yalam jongkar ulong scam jingmut ting dan ka jingkermen ka scam ho ba unlei nam ta kan ka riba ka bang ka jungi tikung kisama ro ni so shngai panyasno lem itapeng iki jungu bang ya diganti pansium banta lem hakaban penpoi siya kata katong ya ka udon ya ka jingtung ta ka jing ba jong pai ba pai kabiyak